nagpapainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12:02. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na itong mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Lunes, ako ya Biyernes. Petsa 1 kan Enero 2021. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, Pag-asa nagpatanid kontra sa baha, landslide asin darakulang ukol sa kadagatan. Pagsabat sa bagong taon, sa Albay, matrangkilo. Nagkaparang hababang lugar sa Legazpi City, binaha. Siyam na pamilya sa Ligao City, peligroso sa landslide. Sa lado nasyonal, mga nagpapatok na ninbadil dapat iusip tulos sa mga otoridad. Pag-veto ni Duterte sa 2021 budget, inumaw. Bagong variant kan COVID-19, posibleng nakalaog na sa Pilipinas. Pag-abot sa nasyon, kan mga hali sa ibang nasyon, hinigpitan. Sa ibang nasyon, Finance Minister kan Canada nagdimitir sa pwesto. Sarado ning Karawa at PBA handang magpasubli ng players sa Gilas, Pilipinas. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indocan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nagpatanid ang pag-asa sa publiko kontra sa posibilidad na magkaigwanin baha sa mga hababang lugar, landslide, asin ibapakaw sa kanpadagos na pagbagsak nin makusog, asin sigidang pag-oran sa Kabikolan. Sinabi ni Michael Francisco kan pag-asa Legazpi na base sa sendang data, nagpapailing na ang pagbagsak nin uran madurar pa sagod sa mga maabot na aldaw kung kaya kinakaipo na maging maingat ang gabos, lalo na ang mga nasa gilid nin kabubuldan tampinin salog mantang may gale warning man sa eastern seaboard kung kaya delikado ang mga saradit na sakayan pangdagat na maglawod dalang taharalangkaw asin darakula an ukol. Ang baretang ini hatod sa Indocan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Generalmente ang matrangkilo ang pagsabat kan bagong taon sa tulong distrito kan Albay. Ini sa rason na sa mga hifatura kan pulisya sa iba-ibang banwaan, pati na sa tulong syudad, dahil narehistrong kariribokan, pati na ang pagpaputok sa pagsabat sa bagong taon. Ang siring na bagay nangyari dahil sa mahigpit na kampanya kan gobyerno lokal sa tabang kan Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, asin mga opisyales kan barangay, asin Department of Health na iwas paputok. Sa ibong nalado, nakatabang man ang pagbagsak nin oran kung kaya ang publiko nasaray sa saindang harong. Dalan kaini nakamtan ang zero casualty goal sa pagsabat sa bagong taon. Ang baretang ini hatod sa Indocan. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Siring sa pagdalauma nagkaparang mga barangay sa Legazpi City ang binaha o sinabat nin bagong taon na lantop nin tubig baha. Ini dalan sa sigidang pagbagsak nin oran na nagkausa para magkaigwanin baha sa nagkapang lugar kan barangay Poon sa barangay Mauyod, sagkod sa barangay 18, asin iba pang barangay na hababa kung kaya ang mga residentes na pirita na magpasiguro kan sa indang mga gamit, lalo na kung padagos pa ang pagbagsak nin oran, asin kung magtaob pa. Nanotaran man, nagkaigwanin landslide sa may barangay 15, Legazpi City. Ang mga pamilya
nasibot na magpasiguro mantang desinda nakapagselebra yung marahay sa pagsabat sa bagong taon dalan sa siring na sitwasyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Pinatanida na kan Ligao City Disaster Risk Reduction and Management Office ang siyam na pamilya sa Barangay Tula-Tula Grande, Ligao City na dapat pirming maikmat lalo nang ngunya napadagos ang pagbagsakan uran. Inidahilan ta dakula ang posibilidad na magkaigwan ng landslide sa nasabing lugar matapos manutaran na may batak ang kabubuldan na delikado ang sitwasyon. Inabisuhan na ang mga opisyales kan barangay na pirming magbantay asin patanida ng siyam na mga pamilya na magpasiguro asin kung kinakaipuhan mag-evacuar sa ligtas na lugar tanganing malikayan ang naman na diskwido kuning kaso matupag ang daga sa kabubuldan. Yan ang primero gabtang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Diyos mabalos po, si Kiko Pangilinan po ito. Ngayong panahon ng Pasko, patuloy ang ating pagpapatunay na mas matibay ang ating pagtutulungan at pagkakaisa sa harap ng kahit anong sakuna. Sama-sama po tayo sa pagharap sa isang bukas na ligtas at punong ng pag-asa. Mula sa aming pamilya, kay Sharon, Casey, Frankie, Miel at Miguel, si Kiko Pangilinan po ito. Sarong maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka K? Kasi may kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 10-50-pack sa Good Kinsena Swak. Weh! Sobra gabi ko'y pakno! Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhog. Sobra sa boss, sobra sa epekto! Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 10-50-pack sa Good Kinsena Swak. Enjoy 10-50-pack sa Good Kinsena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Alam nyo ba na ang Zeolite powder ay nakakatulong para maalis ang kuto o purgas ng inyong mga alagang hayop tulad ng aso at pusa? Mababawasan din ang kanilang amoy dahil may kakayahan ang Zeolite powder na mag-absorb ng mga unpleasant odors. Ang Zeolite ay isa ring sangkap sa feeds kaya safe ito. For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Multi-5. Nangapunan si PNP spokesman Brigadier General L.D. Brande Osana na tulos na iusip sa mga otoridad kung may naisiyan na nagpapatok ng badil sa pagsabat sa bagong taon kasubanggi. Sa sinabi na may tugon sinda sa mga hepe kan pulisya na tulos na mag-aksyon kung may manotaran na nagpapatok ng badil tanganing magibuan tulos ni magkakanay kong aksyon. Inagad niya sa publiko na kuanan in video ang mga maraot na gibok ang mga pulis tanganing may ebidensya. Mientras tanto, pinasalamatan ni Presidente Rodrigo Duterte
O pinasalamatan si Presidente Rodrigo Duterte kan mga abogado, staff as in forensic team kan Public Attorney's Office matapos ang pagvito kay ini sa pigsasabing illegal insertion in the Senador Franklin Drilon na sinsani Angara sa indang budget para ngunya na taon. Partikular na ipigsingit ang special provisions sa General Appropriations Act na nagbabawal sa PAO na gamiton kainan sinang personnel as in maintenance operation and other expenses o MOOE kung saan ang operasyon kan PAO Forensic Laboratory ang primerong tatamaan. Sigun kay PAO Chief Attorney Priscilla Rueda Acosta na 13 milyon na mga kliyente ninda ang naisalbar sa naging lakdang kang presidente kung saan ipinautob kaini ang rule of law as in supremacy kan konstitusyon. Ini sa paagi kan sayang sovereign veto powers kontra sa pigko-konsiderar na inappropriate and illegal riders. Bako sa na mga biktima nin den vaksya anti-dengue vaccine ang pigtatabangan kan PAO kundi magin ang mga nagtitiwas sa biktima ning krimen. Ano ta nagsurat kay Presidente Duterte si Attorney Acosta para hagadon ang pagvito sa special provisions sa GAA 2021. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Downy. Bye-bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downy. Sinabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na nakaligtas ang mga namunuan dalan sa pagmalasakit sa kapwa. Sa sinabi na konsararo makakaligtas ang gabos dalan sa pagmalasakit sa tao kan kadifisilan sa kapalibutan. Idinunga pa ni Lorenzana na imbis na magkaburulag ang COVID-19, iyo ang nagpakusog sa mga Pinoy bilang sarong nasyon. Pinasalamatan man niya ang gabos na oportunidad na mag-extender ng tabang sa mga komunidad. Sinabi ni Lorenzana na mantang nagpaaram na sa 2020, dapat man na magpasalamat sa oportunidad na nabukasan asin napakarayman na mapakaray asin maangat ang buhay kan mga tao sa paagi kan iba-ibang sektor sa komunidad, sharing sa transport system, health system, telecommunication system, online marketing, telemedicine, online learning, asin kadakol pang iba. Nagabot na ang 250 ang repatriates gikan sa Bahrain lunad kan Gulf Air Flight GF154. Mantang 1,000 na Pinoy repatriates din. Man ang nakatalaan na mag-abot sa nasyon ngunya na hapon hali sa Riyadh, Abu Dhabi, Dubai, asin Qatar. Tulong batchman kan overseas Filipino workers na kompuesto ni 750 ang maabot dyan na banggi hali sa Japan, Jeddah, asin Korea. Matang dosing OFW ang hali sa China kaibahan na ang tulong seafarers ang nagabot sa NAIA Terminal 1. Hinatod sina kan Philippine Coast Guard sa quarantine facility para sa 14 dias na mandatory quarantine. May aras ang tibapanitalas kan barata. Naniniwala ang mga eksperto na nakalaog na sa Pilipinas ang bagong COVID-19 variant na hali pa sa United Kingdom. Ini ang pahayag ni Dr. Nicanor Austriaco kan UP Octa Research Group dalanta nakalaog na ang bagong COVID variant sa Singapore kan Disyembre sa ispa. Sa sinabi na nakarestro na nin kaso kan COVID variant sa Sabah, Malaysia na raning maray sa Sulu. Sa ibong lado, padagos man ang pag-aadal kan grupo mananangon sa bagong strain kan COVID. Pinasalamatan kan Pilipinas ang Korte kan Kuwait dahil sa desisyon kay ning patawan ni padusang kagadanon nasa likod kan pagkagadan kan overseas Filipino worker na si Jeneline Villavende. Sa Twitter post ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., ipinaabot kay ni ang pasasalamat sa naging patas na desisyon kan Korte. Ipinaabot man ni Locsin ang pasalamat asin pigko-konsiderar niya ining utang na buot ka nasyon ang naging paghiro ni Kuwait Ambassador to the Philippines si Villavende nagadan kan Disyembre 28, 2019 sa kamot kan sayang amo babae sa Kuwait. Sa naging autopsy report kay ni nahiling na nagsapar ang OFW nin pasakit asin pang aabusong sexual.
Nagpatanid si Health Secretary Francisco Duque na posibleng mawaran ng lisensya para mag-practice ang mga doktor kung ang mga ini nagtataonin bakuna kontra sa COVID-19. Dalanta ang gobyerno day pamanin inaprobaran na bakuna. Sayang sinabi na sinda magkakaigwanin investigasyon sa bako otorisadong pagpapalusot ng bakuna lalo na sa mga doktor at siniba pang medical professional na nagibo kaning. Idunungan pa ni Duque na sinda nagkakaigwa naman ng lakdang na madiskubre ang katotohanan sa likod kaning. Hinagad ka Department of Foreign Affairs o DFA sa mga dayuhan asin Pilipinong biyahero na may planong magbisita sa Pilipinas na i-reschedule na sana sa inang biyahe. Ini matapos na palawigon pa kan Malacanang ang temporary entry ban kan mga flights gikan sa United Kingdom asin 19 pang nasyon sa Enero 15, 2021. Sigun sa DFA, bukas man ang Pilipinas sa mga Pinoy na hali sa mga nasyon na daikaibahan sa temporary entry ban alagad kay puhaman giraray ninda na mag-agi sa 14 días na quarantine na requisitos kan gobyerno. Miyaras ng iba pa detalles kan Bareta. Tataparan ng maigot na investigasyon kan Forces Armadas kan Pilipinas ang bako otorisadong pagpapabakuna sa mga miyembros kan Presidential Security Group. Kon kan bako otorisadong bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Gilbert Gapay na siya may orden na magkaigwa ni hararom na investigasyon sa factual circumstances na nakapato sa sirena insidente. Enot kani mismong si Presidente Rodrigo Duterte nagbulgar na may mga Pinoy kay riba na ang mga military nabakunahan na ngin kontra sa COVID-19 mas gadaay pang inaprobaran na bakuna sa nasyon. Mientras tanto, nag-issue ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ni Notices to Airmen o NOTAM kasunod kan travel ban sa United Kingdom asin 19 na iba pang mga nasyon asin teritoryo na may kaso nin bagong variant kan COVID-19. Nakapalaman sa NOTAM na suspendido para mientras ang flights hali sa UK asin ang arrival ban kan mga dayuhan gikan sa 19 mga nasyon poon Disyembre 30 sagkod sa Enero 16, 2021. Piglinaw man kan CAAP na ang mga Pinoy na in transit as in hal sa Denmark, Ireland, Japan, Australia, Israel, the Netherlands, Hong Kong, Switzerland, France, Germany, Iceland, Italy, Lebanon, Singapore, Sweden, South Korea, South Africa, Canada as in Spain na iyo ang pigtutugutan na makalaog sa nasyon. Alagad sinda maaagi sa mas mahigpit na quarantine protocols apwera pa sa mandatory RT-PCR test. Bareta hali sa ibang nasyon daman sa Toronto, Canada. Si Finance Minister Rod Phillips kan Ontario, Canada, nagdimitir sa pwesto dalanta dagit kan publiko may kinalaman sa bakasyon kini sa Caribbean kanakaaging bulan na suway sa travel warning kan gobyerno. Si Phillips, miyembro kan nangingenot na Progressive Conservative Party sa probinsya, nag-ako na siya nagbiyahe sa French Island kan St. Bart kan Disyembre 13 matapos na mag-adjourn ang sendang legislative session. Bareta asalado rin karawat. Daing problema kay PBA Commissioner Willie Marshall na tugutan ng ibang PBA players para sa Gilas Pilipinas na masabak sa third window kan 2021 FIBA Asia Cup qualifiers sa masunod na taon. Ngunya na nasa off-season ng PBA, asin piglalauman na mabuelta ang aksyon sa Abril para sa PBA 46th season. May chance ang makasabay sa national team ang ibang veteranong basketballista, kasabay ang ibang Gilas Cadets. Sayang tinawanin doon na ang PBA, bilog na minasuporta sa samahang basketball ng Pilipinas. Yan mga tunggang detalles kay mga bareta ngunyan pagka-odto. Sa pangaran ni Mardula sa News Base, Ronald Baldo, Solaro Technical, kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako mapo si Winter Aldrin nagsasabing mabalos kasi nung pag-antabay.
Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehan dito sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan. Hangover, Doc F Fulvic Minerals katapat niyan. Stress, acidity, Doc F Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, lagyan ng minerals yan. Doc F Fulvic Minerals, gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Available din ang Doc F Minerals with Malunggay Capsule at Doc F Minerals with Spirulina Capsule. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling